Pak Jerang. Masuk. Dah ado dah. Ado nan baru kini nampak Pak Jerang. Gagah Pak Jerang ah. Nampak ya? Hai. Biaso, tapi dah baju dia, baju model iko pakainya. Kini iyo den pupuah bana dah makai iko, seperti tali baru, so. Kumaha? Iyo, rasok-rasok, so. Kurang pas, Pak Jorong. Kurang pas baa, so? Ndak rancak, Pak Jorong, kek dah, ketek. Ketek, ya? Di ma bali kah? Modeko? Iyo. Di Modeko. Iyo, nak Modeko, nak mode ni, ndak Modeko, di ma bali nak Modeko ko? Iyo, lapaunyo Modeko namonyo, so. Ndak ado di lapau urang jua baju deh. Urang di lapau urang jua bada nah. Nak Modeko ko ah. Namo kadainyo Modeko, so. Tu toko namo Pak Jorong, ndak kadai namo, ndak lapau namo tu. Toko, so. Eh? Eh, toko namo, so. Den ndak biaso balanjo deh, so. Ndak tantu deh den. So, bungo Modeko ko apo pupuaknyo, so? Oh, so. So. Eh, ni bawa jaket den. Itu rancak lah jaket Modeko tu.